سلام، معكم محمد خلوفي، واليوم غادي نبداو فواحد لو شابيتر جديد اللي هو لو مارشي في الموديل ديالنا ماركتين دو باز. الوغ نبداو بواحد لو ديفينيسيون. شنو هو المارشي؟ الوغ في ليكونومي عرفنا بلا ان المارشي هو تلاقي العرض والطلب، لا رونكونتر دي زوفر دي دوموند، سوا ديال لي بيان، لي سيرفيس، لي كابيتال في لي مارشي دو كابيتال etc. مي او ماركتين لو ديفينيسيون كيختلف شويه. En marketing, le marché est l'ensemble de consommateurs qui expriment des besoins et des désirs, et des entreprises en concurrence qui se proposent de les satisfaire en contrepartie d'un prix. في الماركتين le marché ماشي هو تلقي العرض والطلب، إنما l'ensemble ديال consommateurs و les concurrents. نشوفو دابا لي تيب دو مارشي. الوغ كاين 3 ما بين الأنواع. كاين لي مارشي non concentrés, marché concentré و marché très concentré. marché non concentré هي الحالة ديال la concurrence. La concurrence اللي هي فاش كيكونوا très nombreuses entreprises proposent le même bien, le service لواحد المجموعة ولا nombreuse دي clients. Par exemple le marché de pain, le marché de vêtements. يعني كنلقاو مجموعة ديال les entreprises اللي كيوفروا لنا واحد le même bien. كاين le marché concentré. هنا كتكون لا سيتياسيون d'oligopole. كيكونوا غير شويه ديال لي زونتربريز بروبوز لو ميم بيان لواحد المجموعه ديال لي كونسوماتور. هنا مثلا لي زوبيراتور ماروك تيليكوم، اورانج، انوي، كاينين غير 3. وكاين لو مارشي تري كونسونطري اللي هنا في لا سيتوياسيون ديال المونوبول اللي اكزيست كون انتربريز بروبوز ان بيان او سيرفيس لواحد المجموعه ديال لي كونسوماتور. اكزومبل لو مارشي ماروكان دون سي اف، المكتب الوطني للسكك الحديديه. Alors نشوفو les relations entre les marchés. كاين les relations horizontales وكاين relations verticales. نبداو بلي relations horizontales. Alors le marché d'un produit n'est jamais complètement isolé. أي marché ديال شي produit ميمكنش يكون معزول تماما. كاين les marchés de produits de substitution. شنو هاد le marché؟ Un produit de substitution est un produit qui présente des caractéristiques différentes de ceux qui existent déjà, mais qui comblent le même besoin et apportent le même degré de satisfaction à des consommateurs. مثلا أنا étudiant بغيت نقلب في الانترنت، نقرا كتب، ندير دي بريزونطاسيون، صاوب دي بريزونطاسيون في باوربوينت. خصني سوا بيسي سوا طابليت، نقدر نخدم حتى بطابليت. واش طابليت en concurrence مع لي لابتوب؟ alors que non. يعني كل واحد و لو مارشي ديالو، ولكن il comble la même besoin. مثلا بغيت نتفرج في يوتيوب، راه طابليت نقدر نتفرج فيها في يوتيوب، لابتوب وي نقلب على دي زانفورماسيون، نقرا كتب. alors il comble le même besoin mais هما دي برودوي très différents. نشوفو مثلا لي مارشي دو برودوي كومبليمونتير. alors في هاد لو مارشي il groupe tous les accessoires nécessaires ou facultatifs pour consommer le produit principal. مثلا les accessoires nécessaires ناخدو مثلا téléphone. les accessoires nécessaires pour consommer le produit ديال التليفون راه خاصنا شارجور، يعني ضروري باش تخدم التليفون خاصك شارجور. ولكن فاش كنقولوا لي accessoires facultatifs مثلا écouteurs bluetooth ماشي ضروري ولكن ils sont facultatifs. نشوفو دابا les relations verticales ونبداو بلو مارشي امون. alors شنو هو المارشي امون؟ Le marché amont se situe avant l'activité de production de l'entreprise. قبل ما نديرو l'activité de l'entreprise، قبل ما نبرودويو les biens. Il désigne donc généralement le marché constitué de l'offre des biens et services des fournisseurs. مثلا une entreprise باش نبدا la production ديال les biens ou services راه خاصني les matières premières وخاصني d'autres choses من غادي نجيبهم من le marché amont، يعني les fournisseurs ديال l'entreprise. وكاين le marché aval. Le marché aval désigne le marché se situant après l'activité de production
de l'entreprise. Il y a une baisse de la production, une baisse de la fabrication des biens et les services. Il est donc constitué des consommateurs finaux et des distributeurs. مثلا فاش كتكمل l'entreprise la production soit كتبيع للكونسوماتور فينال soit كتبيع للديستريبيوتور مثلا مرجان كارفور الحوانت. alors هادو ils sont des distributeurs. نشوفوا دابا notion de marché principal, sport, substitut et générique. alors شنو هو le marché principal? هو l'ensemble des produits semblables aux produits étudiés et directement conquérants. Un marché est principal pour une entreprise dès lors qu'il y propose un produit. Maintenant, le marché principal, parce qu'on a le téléphone, le marché principal ديالو هو le marché du téléphone qui met les produits semblables. Le marché de substitut. Le marché de substitut pour l'ensemble des produits de nature différente des produits étudiés mais satisfaisent les mêmes besoins. مثلا كنقولوا téléphone نقدر ندخل فيه اليوتيوب راه حتى بيسي نقدر ندخل به اليوتيوب يعني sont de nature différente مختلفين ولكن satisfait les mêmes besoins. Le marché support. Ensemble des produits de la présence est nécessaire à la consommation de produits étudiés. يعني واحد لو برودوي ضروري باش نكونسومي لو برودوي étudié. مثلا التليفون باش نخدمو به خاصنا شارجور. Ou le marché générique pour l'ensemble des produits satisfaisant le même besoin que celui satisfait par le produit étudié. Le marché générique qui compte le marché global. مثلا le marché de télécommunication. كنلقاو فيه les laptops, les téléphones, les tablettes, etc. Alors ناخذ واحد المثال مثلا iPhone 14. Le marché principal ديالو هو le marché des téléphones portables. Le marché du substitut, les tablettes, laptops. Marché du support هو chargeur. Nécessaire pour la consommation de produits principaux. Le marché complémentaire هما des accessoires facultatifs ماشي ضروري. écouteurs par exemple. Ou le marché générique global اللي كيجمعهم كاملين هو le marché de télécommunication. نشوفوا دابا le marché actuel. Le marché actuel est composé des consommateurs, des acheteurs ou utilisateurs de la catégorie des produits. يعني كتكونوا دوك les acheteurs اللي ديجا كيشريو عليا le produit. Le marché actuel. ولكن فاش كنهضروا le marché potentiel هو داك le niveau de vente maximum que l'on peut espérer atteindre. اللي نقدروا نوصلوا له مثلا في واحد لا فيل 30,000 نسمة هذاك هو لو نيفو ماكسيمال اللي نقدر نبيع له. ولكن خاصني ناخذ اون كونسيديراسيون كو ماشي كاع هاد لي سيتويان ديال هاد لا فيل هذا غادي نبيع لهم حيت كاين اللي ما غاديش يشري عليا لو برودوي ما غاديش يشري عمرو غادي يشري. غادي نشوفوا هاد لي كليون بعد. ندوزو دابا لي زاكتور دو مارشي. في المارشي شنو هما لي زاكتور اللي كاينين؟ الوغ ايفيدامون كاين لي كليون لي زاكتور هما الاولى كاين لي كونكيرون و لي سبستيتيو بجوج. كاين كونكيرون كتكون واحد لا كونكورونس ديريكت انتر كي بروبوزيو لو ميم برودوي. مي سبستيتيو واحد لا كونكورونس انديريكت. كاين لي ديستريبيوتور مثلا كارفور مرجان لي فورنيسور و لي زاجون دانفلونس. الوغ شكون هما هادو؟ لي زاجون دانفلونس هما دوك لي زانفلونسور لي دور دوبينيون اللي كيحاولوا انفلونسينا لوبينيون ديالنا فيغ واحد لا مارك ولا فيغ واحد لو برودوي ولا فيغ واحد الكاتيجوري دو برودوي. في لو مارشي ما نقدرش نبيعو لو برودوي ديالنا لتو لي كليون. ما بين لي كونسوماتور اللي ما كيشريوش علينا و جامي كيشريو علينا هما لي نون كونسوماتور ابسولو. شكون هما هادو؟ ils ne consommeront jamais le produit pour des raisons physiques, religieuses ou morales. Par exemple, les musulmans généralement ne mangent pas de porc et les aveugles ne conduisent pas. Les mains ماديش يمشي يشري لك طونوبيل وسوق. يعني هادو نون كونسوماتور ابسولو ما كيشروش لو برودوي عمرهم ما يشرو لك لو برودوي. وكاين لي نون كونسوماتور relatifs. Ils ne consomment pas actuellement le produit pour des raisons de pouvoir d'achat insuffisantes
ou de manque d'informations, mais sont susceptibles de devenir des consommateurs si on agit sur eux. هاد les consommateurs ما كيشوفش le produit actuellement mais يقدروا يشريوه سوا هما ما عندهمش لو بوفوار داشا ما عندهمش الفلوس ولا ما عندهمش لانفورماسيون ما عارفينش لا مارك ديالك يعني الا قدرنا نبدلو مثلا نديرو بوبليسيتي باش نعرفو لا مارك ولا نعاونو مثلا نعاونو الكونسوماتور ياخد دي كريدي مثلا نقولوا له كاين دي كريدي غراتوي الوغ هنا فاش كنلعبوا على هذا المحفز اللي كنسميوه ستيمولو كنقدروا هاد لي نو كونسوماتور ريلاتيف نردوهم دي كليون client راه باينه la personne ou l'institution qui achète fréquemment les biens et services qu'une entreprise vend الكليون هو كيكون واحد لو كونسوماتور اللي فريكامون كيعاود ديك لاكت داشا ديالو لو كونسوماتور هو لوتيليزاتور دو برودوي ماشي ضروري يكون اشتور وماشي ضروري يكون كليون ولكن يقدر مثلا يقدر كليون يكون هو لاشتور ويكون هو الكونسوماتور اللي كيستهلك داك لو برودوي ولكن مثلا لي بيبي فاش كنشاو لهم لو لي لي كليون كيكونوا هما غالبا لي بارون ولي زاشتور كيكونوا هما لي بارون هما اللي كيشريو لي برودوي شكون اللي كيكونسوم لو بيبي هو اللي كيكون كونسوماتور لو بروسبي ديزين ان كليون بوتونسييل بور اون انتربريز عميل محتمل يقدر يشري يقدر ما يشريش